ya mai Wainibuku, na worship center. Au caka lotu kina. Qai ka qai cakava na Kalou kina noqu bula. Au vakadodoka na wane wiliva, au set up, au sa tukuni na vanua ya, na ka cakava na Kalou. Ko ira tu sara vaqo, ira dau mateni ya, so era vakarorogo mai. Emeni. Au sa qai dolava tu na system levu, au qai valo. Au dodonu, ira ga noqu bula mata, ratou na luvequ, na makubuqu, ratou dabe vata va na vakamatavuvale. Keitou sa dabe, keitou sa vakavinaka vua na Kalou. Dua na marama qai lako mai, dua na marama qai kerekere ko me lai masulaki. Qai cakava vei au na Kalou, qai lako na vale, rau bibi vakaveiwatini. Au qai lai cakava dua na lotu ke masulaki rau. Emeni. Ka ra cakava na Kalou ki na bula oqo, bula beci. Emeni. Dua na gauna tu na yalo tiko noqu gone yalewa mai, emeni, ena vina region, na youth, qai tukuna tiko na gone yalewa, Naomi, qai tukuna tiko o koya, tamaqu, au sega ni macala na tukuna vakacava na vosa, vosa vakacava. Au sega ni tadra, au sega ni vakabauta vakadua ni dua na siga au na mai tu vaqo na yakavi qo, meu mai tukuna ga kina ni sa rui vinaka na Kalou. Cakava kina noqu bula na Kalou ena vinaka qo. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena vinaka qo. Matai ni gauna meu tu cake kina, matai ni gauna tale ga meu vunau tale, meu lai tukuna yalo tu kina na Nausori. Emeni. Va na agriculture, cakacaka ni vakamatanitu. Oti au mai tukuna yalo tale va na vei iratou na cakacaka vakamatanitu i cake qo va na fisheries. Emeni. Siga Vakaraubuka qo keirau vati talatala ga Soniu mai ra qo. Emeni. Ka ra cakava na noqu cakacaka. Au qai lako mai. Emeni. Na dikua au sa masu tu na siga levu, au masu tu mai cake mai na ulunivanua, au qai masu. Au tekiduru, Turaga, ni vagataki au. Au qai sega ni kila noqu dabe tu loma ni dike ya. Qai lako mai, qai biuta mai, Turaga, na nomudou na qiri mai, kerekere ko iko mo lako totolo yani, iko mo lai vakaitavi na Mai TV. Emeni. Na aua vinaka qo, au vakavinavinakataka na Kalou na ituvatuva na Kalou ki na noqu bula. Sa rui talei ni dua tamata vakaraica na bula vua na Kalou. Emeni. Ena bula ni dau mateni, bula ni dau lako vakaveitalia. Qai vagataka na Kalou na noqu bula. Meu mai tu i ke ni sa rui vinaka ga ni dua tamata tiko vata kei Jisu Karisito. Emeni. Au vakavinavinaka vakalevu na aua vinaka qo. Sega ni tolo sara vakabalavu na aua vinaka qo. Ni sa rui talei na tamata tiko vata kei. Vakavinavinakataka vakalevu na bula ni qase levu ni se na aua vinaka qo ni keimami mai dabe na aua vinaka qo. Meu tukuna na vinaka ni Kalou ki na noqu bula, ki na noqu bula matavuvale. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na aua vinaka qo. Emeni. Me tuluraki na bula qo, bula ni beci, bula ni dau mateni qo. Ena aua vinaka qo, me cakava na Kalou, meu mai tu rawa ke, meu doudou, meu rui kaya ke, na aua vinaka qo, ni sa rui vinaka ni dua tamata vakaraica vua na Kalou. Emeni, ena aua vinaka qo. Macawa sa oti, au lako kina vua noqu qele, tukuna tiko vei noqu na. Au na rawata na qele qori. Au qai tukuna vei noqu na. Qai tara na mata na yalo tamaqu, qai tara na qai tukuna ratou na tukuna na dau butu qele, ratou qai lako mai na siga Vakarauwai. Sega. Au qai lako, au qai cici vei taciqu, qai lako mai, au sa mai tiko i vale, qai tukuna vei noqu na. Qai kaya, o iko mo lako vata na tamata ni ratou na butu qele, mo lako nomu koro, mo lai raica nomu qele. Au qai lako i Kasavu. Lako au qai kauti iko na tama ni qele, ko me lai raica na qele. Mo na raica kina ko sa raica ko na vakaotu qai bucabuca, e delana vaqo e ca qai bucabuca. Qai tukuna ko, "Ei, taciqu, iko na solia tale 500 tale na yaka." Tukuna ko, "Sega, sega, koya sara ga qo iko via tekivu kina." Ka ni cakava na Kalou, dolava koya na katuba, ratou rai na noqu momo, na ganequ, na taciqu ena aua vinaka qo. Ko na bula ga au tu cake tu qo, au veisautaka na bula qo. Yaco kina me tatadolodolo levu na noqu bula matavuvale. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Na siga cava, na vula sa oti, noqu siga ni sucu, au sa yabaki 54. Emeni. Qai cakava na Kalou mai na bulubulu mai Lovoni Lasea, au caka bulu. Me oti kina Vakaraubuka, me dola kina, me dola Prime Minister na bulubulu ya. Qai ka cakava na Kalou, au tu i ke sa lako mai na pepa, meu sa mai vukevuke ni talatala qase. Au sega ni vakabauta, baleta au sega ni rawata na vosa vaqo. Au qase tu ga lewe, au dau caka teitei tu ga na veika kece ga caka na tuvasamu, au na teitei. Ke dua ga na uniform, se sega na vanua ni basi, au na tu ga ena yasana, mai, lako mai, au na tea tiko na, au na solia vei iko na nomu ka. Ka cakava na Kalou ki na noqu bula, qai veilaveti. Macawa rua sa oti, macawa rua sa oti, au teitei tale vakadua na bula ni matavuvale ya. Mate na luvena, au qai lai teitei tu na vua. Au tukuna vei iratou na marama, dou vaka tiko, au lai raica mada na marama ya. Ka rawa ni cakava na Kalou, qai solia vei na ilavo, qai lai solia tu vua. Dua ka ni sega ni vakabauta vakadua o koya ni na cakava na ka ya. Ena ka ni tara na Yalo ni Kalou na yaloqu meu cakava na ka ya. Au vakavinavinaka vakalevu na Kalou. Rua na luvequ nikua sa ovisa tiko. Dua e missionary tu ga. Tu ga na isoqosoqo lotu qo. Gone nikua sa yabaki 32 na noqu gone ulumatua. Missionary tu ga mai Nadi, lako koya i Solomon, lesu mai ya qai kerekere ko vei ta. E, meu sa curuma na rewa dira cakacaka. Cakacaka ya, oti ya qai lako koya me lai tara ovisa. Lako yani koya vaka special me dau cakacaka vakamatei va na mai Nasova. Qai curu yani na noqu gone, tiko ga loma ni soqosoqo lotu. Koya tale ga, matani gone tale ga, e lako tale ga ke. Caka na conference, caka mai na youth conference, e lako kina na noqu gone ko Kameli. Lako tale ga ko i Labasa. Emeni. Au qai vakavinavinakataka na Kalou. Curu tiko ko Kameli loma ni ka se me vula tolu. Se bera ni pass out o Kameli sa vaka uniform tale i liu o koya qo me sa ovisa tudei, koya qo ko ulumatua. Ka rawa ni cakava na Kalou. Qai suka mai rau, qai rau suka mai rau, sa rau ovisa tudei. Qai ra bera tale, complain tale, so na turaga na ovisa, so na satini, qai tukuna luvequ. Au qai tukuna vaya, na ka rawa ni cakava na Kalou ni dua tamata tu vata kei Karisito. Emeni. Au vakavinavinaka vakalevu na aua vinaka nikua, noqu bula ni matavuvale, na vanua au veiqaravi tiko kina, au raici keitou ga vata bulumatua, veimataka lailai, Siga Tabu, au dau tataviraki, au settaka na ka, au vesuka na laca, na ka kece au dau cakava kece, veimataka lailai. Sega vakadua ni cala vakadua me yacova noqu tu ga. Matai tale na gauna meu lead kina e Ratukuna. Emeni. Au sa tu vaqo me sa tini miniti, sa au cakava tiko fridge, sa tini miniti meu mai lead. Turaga, cava beka meu lai kaya eke? Au qai vakavinavinaka na Kalou, sa masu ga. Kemuni na dolava na gusuqu. Emeni. Au qai vakavinavinaka na Kalou, qai vagataka na Kalou na gusuqu. Na gauna oti kemuni na soqoni, au qai raica na veimarautaki, keitou lako i vale. Vu ni cakacaka ra kila ira. Ni dau veimasulaki tu kea. Vu ni caka ira kai Idia. Mataka levu sa kacivi au meu caka lotu. Emeni. Au qai vakavinavinakataka na Kalou na ka e cakava na Kalou kei na bula. Ena yakavi qo. Emeni. Na Kalou ena yakavi qo. Ni mai sereki na bula ena yakavi qo, mai tu cake tiko ga ke, mai kaya tiko ga. Vinaka vakalevu na bula e veivakarautaka na Kalou ni noda bula. Emeni. Au tinia na noqu tikina ni yalo ena yakavi qo. Au vakavinavinaka na yakavi qo, vinaka vakalevu na yakavi qo, se na yakavi qo. Meu tinia ga kina noqu tikina ni Vola Tabu ena yakavi qo, na Vakatakila, na wase ga e 3, na tikina ga e 5. O koya sa gumatua. O koya sa, haleluya, Jisu. O koya sa gumatua ena dara na isulu vula. Au na sega ni bokoca na yacana ena vola ni bula. Au na tukuni koya e mata i Tamaqu, e matadra tale ga na agilosi. Emeni. Au vakasuka tale vua na Kalou me nona tiko ga na lagilagi, na cecere, na dokai ena yakavi qo. Emeni. Vakasausau mada ga vua na turaga na bogi vinaka nikua, tukuni yalo ni qaqa, tukuni yalo tiko na Associate Senior Pastor mai Wainibuku, talatala qase Bilo. Tukuna tiko na bula biliraki, na bula beci, qai vakayagataka na Kalou na nona bula. Kaya kina na Joni 15:16, dou sa sega ni digitaki au. Ia ka'u sa digitaki kemudou, ka lesi kemudou mo dou lako ka vua, ka me tiko tale ga na vuamudou, me rawa kina vei Tamaqu mai lomalagi me solia vei kemudou na ka kece ga dou kerea ena yacaqu. Taura kina na gauna vinaka oqo, veikidavaki tale vakadua vei keda eda vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua ena online cell group, ena Souls to Jesus page, ena yakavi vinaka nikua, na vukudra na veiliutaki ni New Methodist Christian Fellowship, na vukudra tale ga na vuvale vakaveiliutaki. Kidavaka tiko na nomuni bula ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena yakavi vinaka nikua. Sega tale ni guilecava meu kidavaka tiko na qase levu ni soqosoqo lotu na yakavi vinaka nikua, na mai soli Bible study tiko vei keda ena bogi vinaka nikua, na founder ni New Methodist Christian Fellowship. Na gauna vinaka oqo so keimami kidavaka na nomuni bula. Kidavaka tale tiko na nodra bula na radini qase levu na yakavi vinaka nikua, na nodratou bula na gone, EM Ops, EM Pro Events, na yakavi vinaka nikua. Vaka kina vei radini talatala qase Sandy, na yakavi vinaka nikua, EMMA, na yakavi vinaka nikua. Sa kidavaka tiko na nomuni bula, vaka kina makubudratou na vuvale vaqase levu, na yakavi vinaka nikua, na yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega tale ni taura vakabalavu na gauna, au na kidavaka sara tiko na nodra bula na qase levu ni soqosoqo lotu ena yakavi bogi vinaka nikua. Praise the Lord. A rui talei dina ni da tiko na iserau ni Kalou ena siga vinaka nikua. Ni na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, sa i koya na yaca i Jisu ena siga vinaka nikua. Dou bula mai Igiladi, dou bula mai Niusiladi, Australia, Vanua Levu o Amerika, ni sa bula vinaka, ni da bulabula vinaka tiko ena siga vinaka nikua. Eda tiko na online cell. Ka talei dina meu mai vakaitavi tale ena bogi ni siga daidai. Haleluya. Au vakabula tale ga vei keda sega ni lewe ni lotu, kemuni sa rui dau bibi ena, au sega ni taura vakamamada. Dau tauri vakabibi na nomuni sema tiko mai ena draki ni bula cava ga kemuni dau sema mai kina. Koya gona au taura tiko na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na sema mai, turaga, na marama, cauravou, na gone. Keda dau sema mai Vukelulu vakaoqo, na 7 na kaloko na online cell. Au sa via veisureti rawa tiko yani vei keda na tiko mai Vanua Levu ena siga Vakaraubuka mai Katonivere Ground, ka vaka tale ga kina ena siga Vakarauwai mai na Foreshore mai Yaroi, mai Savusavu. Au sa veisureti rawa tiko yani ni keitou na lako tiko yani na Vakaraubuka. Ena lai vakayacori tiko na Youth for Christ mai Katonivere ena Vakaraubuka, qai tako sobu i Savusavu ena siga Vakarauwai, ka keitou na lesu tale tiko mai na mataka Tabu me keitou yaco tale mai kina i Suva. Au sureti rawa tiko Vanua Levu. Kevaka e sega ni dua na vanua ni gole kina, nanuma tiko Katonivere Ground mai Labasa, ka vaka tale ga kina na Foreshore mai Yaroi, mai Savusavu. Sega tale ga ni guilecavi kedatou mai Sasavara, au kila sa tuva tale tiko ga na macawa ka tu mai. Roivolu Park, ka vaka tale ga kina na Rara Park, ka vaka tale ga kina i Gavi Park mai Tavo. Sureti rawa tu ga yani ena siga vinaka nikua. Sureti keda meda cuva sobu ga na masu. Jiova na neimami Kalou, e vakarau na vuli Vola Tabu ena neimami lako vata mai ena siga vinaka nikua ena online cell group. Vinaka vakalevu na nomuni na vosa, vinaka vakalevu Turaga na malagi, kemuni na veivakarautaki kina siga vinaka nikua. Sa keimami tu vakarau na mata ni yaloi keimami me keimami rogoca na itukutuku vakalomalagi e rauti keimami vakavinaka. ena siga vinaka nikua. Ni qai veilumuti na neimami Kalou, na vosa yadudua keimami cavuta, ka vaka tale ga kina na tukuni yalo sa cavuti oti. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakaukauwataki ki vei keimami na bula vakayalo ni toso vata kei kemuni. Matua vakayalo, tubu cake vakayalo ena bogi ni siga nidai. Ni veilumuti na neimami Kalou, na vanua cava ena ni vosa ena bogi ni siga nidai, ka vaka tale ga kina veimasulaki ni na cava tiko na Bible study ena bogi ni siga nikua. Mo ni dokai, mo ni rokovi na neimami Kalou. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Vakadua tale ni sa bula vinaka ena bogi ni siga nidai. E lesuvi tale na lesoni ka tauri mai Ratu Sukuna. Sa i koya na lesoni a vosa vakaperitania, the power in the word. Se na kaukauwa e tiko na bula ni vakavinavinaka. Sa rui ka bibi, baleta oqo e dua na ka e yaga vakalevu ena lotu nikua. Meda kakua ni lako sivita na bula ni vakavinavinaka. Se the power in the word. Kau taura tiko kina e vica na ulutaga lalai, kena imatai, what is praising, or what is praise? Au a tara tiko mai Ratu. Who is to praise and who is to worship? Who is to do this? Kena ikarua, na kena ikatolu, why we should praise. Kena ikava, the benefits or the result of praising. Na kena ikalima, how we should praise. Koya oqo e dau levu na gauna e dau caka kina na kena veitalanoa, na vakalelewa, na dusi. How we should praise. Na kena ikaono, where we should praise. Na kena ikavitu, when we should praise. Kena ibalebale e levu ulutaga lalai kau na mo na curuma tiko yani ena bogi ni siga nidai. Keda na toso sara tiko vakamalua, baleta kevaka ena sega ni oti ena bogi nikua, ia ena tomani tale ena ni siga Vukelulu ena macawa tu mai. Ia ko vei keda na bibi ni praising. Qo e dua na ka e dodonu me daru cakava. Ni daru lako i lotu, e dodonu cakava, nodaru itavi. Ni daru lai qarava na Kalou, ke daru lai vakavinavinakataka na Kalou. Ia na qaravi Kalou. Levu na gauna keda sa wawa tu ga na qaravi Kalou me da rogoca se da rogoca na kena Bible study. Ia nanuma tiko, o iko na lai veiqaravi rawa. Taura mada vakaoqo. Ni da tiko ena vuravura ni Bible, lako mai o ira na noda turaga ke da qaravi ira. Ovi, na lai lako ena vakasobu, sa qai lako na isevusevu, veitarataravi tale. E? Ni caka oti na vosa, ni vosa mai na noda turaga, sa qai ulivi tale na vosa, sa qai dua tale na kena vosa ni vakavinavinaka, dua tale na kena magiti. Ia na veiqaravi, kena ibalebale ke da qaravi koya tiko, da qaravi koya ni gauna ga sa qai yaco kina. Ia, kauta mai ki na isoqosoqo lotu i Jisu Karisito. Rawa meu vakaraitaka tiko ena bogi ni siga nikua, ni levu na gauna keda veicalati tiko ena bula ni, baleta na cava? Baleta ni keda sega tiko ni kila na cava na qaravi Kalou. E? Keda sega tiko ni kila na cava na qaravi Kalou. Au via bolea na nodaru bula nikua, veiwekani, ena siga edaidai. Na bula ni qaravi Kalou oqo ena vanua e tiko kina na noda dau vakasaqarai koya. E? Kaya vei keda na iVola Tabu, o koya sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya. Ira era sa. Kena ibalebale, e qo e dua na itavi levu, e vaka tiko na condition. Ni ko vinakata mo ciqociqo ena vuravura vakayalo, ia qarava na nomu itavi. Dua na qaravi Kalou oqo, sa i koya na bula ni vakavinavinaka. Keda meda lai qaravi Kalou kina. Ena kena vosa dina, vaka dictionary, e kaya tiko vei keda na kena vosa, the expression of approval or admiration for someone or something. Kena ibalebale, na vosa oqo na praise, na nomu laveta, na nomu tukuna na ka vinaka me baleta e dua, se baleta e dua na ka. Taura mada. O, sa totoka, vinaka sara ga na iPad. O, sa rawarawa sara ga. E au sa praise taka tiko, ka vaka tale ga kina, kevaka e dua na luveda, se dua na noda itokani, e vinaka na nona ivalavala, se e rawata e dua na ka vinaka, keda sa tekivu laveti koya. toka tiko na praise him. Se na nomu vosa vinakataka e dua. Kemudrau veikilai se kemudrau veiwekani. Ia, ni qaravi Kalou. So praise is an attitude of worshiping God. It is a part of church service, expressing our appreciation and thanksgiving. Na ka sa rui bibi kina vei keda na siga vinaka nikua. Au kila niu a taura tiko mai na siga Moniti mai, na Kalou e biuta vei au, ia vei ira ga na leaders. The whole church must know. The whole church must know how to praise God. Baleta qo na ka e lumu, qo na ka e tasere kina na favor ni Kalou na soqoni. Baleta cava? Ni keda qaravi koya tiko tautauvata, taucoko. Ratou qaravi koya na lagasere, e? Keda sega ni varogo sere wale tu ga, e? Keda lai veiqaravi. Qaravi koya tiko ena siga vinaka nikua. Qaravi koya ko iratou na matasere. Qaravi koya ko iratou na dauqiriqiri. Qaravi koya ko ira na veiliutaki. Eratou qaravi ko iratou na tukuni yalo. Eda qaravi koya tale ga na ivavakoso. Keda sa sega ni dabe tu ga sarasara. Na gauna keda biuta kina na lotu, eratou vakaitavi tu ga na qito, na kena vo keda sarasara. I'm sorry to say, ia sa draki tiko ni lotu. Sa da lako tiko yani vaka keda sa lai sarasara tiko. Sa sega ni keda lai qaravi Kalou. Ia na vuna e biuta kina vei au na Turaga ena siga Moniti mo veitauri kina ena ka ka vakatokai na power of praise. Se power in praising. Qai biuta tale na Turaga me caka tale na bogi nikua, baleta ni da combine sele. E levu vei keda turaga na marama eda combine tiko. Meda kila tiko na noda itavi. Vakauasivi keda na itabagone. Sega ni ko vakaitavi oti ga o lai dabe o sarasara. Sega. Na nomu kila na meke me na qai vinaka kina na nomu free worship. Tiko kina na youth, e levu na gauna kemuni lai vakaitavi tu ga mo ni saravi. Kemuni lai vakaitavi tu ga baleta na item kemuni kila. Sega, sa totoka qori. Ia, na ka e tiko sai koya na gauna ni free worship. Dau tukuni, okay, dua mada na gauna ni vakavinavinaka, gauna ni praising. Ia na gauna sa qai mana kina na nodaru meke. Baleta na meke ya kedaru lai qaravi Kalou. Ni ko meke ko lai qaravi Kalou. Ni o taura tiko ena siga Moniti, how to praise God. Na meke e tautauvata sara ga kei na sere. Na sere e tautauvata sara ga kei dua e lade tiko. So, when you know how, ke bale ni ko na sega ni vakalewa. E levu na gauna e vakalewai tiko na vakavinavinaka, baleta ni keda sega ni kila, keda nanuma na vakavinavinaka. Sing only part of praising. Au biuta tiko, e voleka tiko ni 10 na ivukivuki, na attitude, e? Praising is an outward expression of inward appreciation. Raica? Nomu vakavinavinakataka na Kalou ena nona vinaka, nona taucoko, iko qai meke kina, iko qai sau kina, iko qai kaila kina, iko qai lade kina. Baleta cava? It's an outside or physical expression of the inward thanksgiving or appreciation. Sa rui bibi, a rui bibi. Dua na secret qo. Na gauna au se tu kina na tabana levu, au sa tekivu raica tiko mai na bula ni vakavinavinaka. Dua na isoqosoqo lotu dau vakavinavinaka dau tiko mai Nokonoko, na Apostle. Lave Port Plan, lave Dabedabe, na meke tu sara tu i cake. Oti ya ratou qai lako mai na All Nation. Sa na qai, o ratou qai taura na vakavinavinaka. Qai ratou laveta tale ki na dua tale na level. Levu na gauna ni lotu ni All Nation au se kila o yau. Baleta ni gauna ya se tu kina na tabana levu. Levu na gauna rawa ni dua na aua na vakavinavinaka. Dua na aua. Veiveisau ga ko ira na lead. A cava qai yaco? Raica ga na kama ni All Nation ena late 90s me yacova mai na early 2000. E a na vanua au sa qai toboka mai kina ni vakavinavinaka e vaka e dolavi i lomalagi, na vakavinavinaka e vaka e yavalata na draki ni bula ena vuravura vakayalo. E a na vuna au sa sega sara ga ni vinakata na New Methodist me vakalutuka na nona vakavinavinaka. In fact, at the moment, we are dropping, we are dropping very much on praising. E levu tu ga vakamamada na praising. E a na vuna e biuta kina vei au na Turaga me da vulica vakaisoqosoqo lotu, me da vulica tale na cava na vakavinavinaka. Haleluya. Qai vakasamataka ni ko vinaka, vakavinavinaka. Na cava ena cakava na Kalou? Sa vei na dola. Vakasaqara ko na kunea. Ke mani da lai vakavinavinakataka tiko na Kalou, na ka ga na yaco, ena vakaraitaki koya. Ena vakaraitaki koya mai na Kalou ki vei keda. Haleluya. Baleta cava? Baleta o koya e Kalou yalodina. Ni da yalodina ena noda vakavinavinaka se noda qaravi Kalou, ia na yalodina tale ga na Kalou oqo, baleta o koya e Kalou yalodina. So, it is a physical or outwards expression of the inward joy, happiness, satisfaction, approval, adoration, goodness of someone or something. Ya na praising. Ni ko sa praise, o rawa ni sau, o rawa ni ko lade, o rawa ni ko vacu, so e tagi, so e dredre, so era kaila. It's an outward or physical expression. Sa kena ibalebale, veiwekani, ena siga vinaka nikua, me laveti cake na noda vakavinavinaka. Veisoqosoqo lotu kece, worship center, na vei zone taucoko. Kau challenge-taki keda tiko na youth, kakua ni ko makutu ga ena lai vakaitavi mai as a item. Ena free praising. Ena gauna sa dau caka kina na vakavinavinaka. Qo na ka e dodonu me yaco. Me sinai na altar ena bula ni vakavinavinaka. Me yavavala na vanua keda soqoni kina. Haleluya. Baleta cava? Baleta na vakavinavinaka ena yavalata ga na katuba mai lomalagi. Au na lako tale na kena imatai. What is praising? Praising is to exalt or serve God with praise. Ya na cava na vakavinavinaka. Dua tale, the attitude and the reaction of God. Ya na praise. Dua tale, the way of expressing to our chief or to our leader or somebody in authority. Ya na praise. Dua tale, the method of serving our God. Ya na praising. If you want to serve God, that's what you do. Hallelujah. Siga Moniti au a sa tara oti, who to praise God. E? Who to praise God? E kune mai na Same 148. E? Same 148. Au na lako curuma ena bogi ni siga nikua. Hallelujah. Tiko qori e cake. Who to praise God? Oh, who should praise God? Kaya tiko vei keda na iVola Tabu na Same 148. Me na qai wilika tiko tale ga se Manasa na kena vakaviti. Au na wilika mada ga na kena vakaperitania. Praise the Lord. Praise the Lord from heavens. Praise him in the heights above. Praise him, all his angels. Praise him, all his heavenly hosts. Praise him, sun and moon. Praise him, all you shining stars. Hallelujah. Ka kece e tu mai na universe, sa tukuni qo. So who to praise God? Yeah. Praise him, you highest heaven, and you waters above the sky. Let them praise the name of the Lord, for at his command they were created, and he established them forever and ever. He issued a decree that will never pass away. Wilika mada mai, talatala qase. Dou ia vei Jiova. Dou vakavinavinaka vei Jiova mai na lomalagi. Dou vakavinavinaka vua mai na vanua cecere. Dou vakavinavinaka vua na nona agilosi kece ga. Dou vakavinavinaka vua na nona ivalu kece ga. Drau vakavinavinaka vua na matanisiga kei na vula. Dou vakavinavinaka vua na kalokalo kece ga sa serau tu. Dou vakavinavinaka vua na lomalagi e cake sara, kei na wai sa sivia na lomalagi. Me ra ia na vakavinavinaka ki na yaca i Jiova, ni sa vakarota ko koya ka ra sa bula mai. Hallelujah. O, ena page ka tarava, e tukuni tiko vei keda na o cei me vakavinavinaka. E? Praise the Lord from the earth, sea monsters. Sa sega wale ga ni mai lomalagi. Sa sega wale ga ko ira na agilosi. Sa sega wale ga ko ira heavenly host. Sa qai toro sobu tiko mai. E tarogi tiko ko cei me vakavinavinaka. Kevaka ko sega ni tiko i loma oqo, ia kua ni vakavinavinaka. Ia kevaka ko tiko i loma oqo, baleta qo na ka e lutu kina na ilumu. Qo na ka e tadola kina ko lomalagi. Qo na bula ena kingdom living. Na kingdom living ena kune vei keda na tamata vakavinavinaka. Kaya vei keda na iVolatabu, Lord, from the sea monsters, and fire and hail, snow and cloud, stormy wind, fulfilling his word. Kena ibalebale e sega sara ga ni dua na ka mai lomalagi e sega ni vakaroti, e command-taki me vakavinavinaka. Veiwekani, na siga vinaka nikua, kena ibalebale na qaravi Kalou e dua, it's a form, e keda kacivi meda qaravi Kalou. Tukuni vei keda na tikina e 9, mountains. Da tiko ya na tikina e 8, tikina e 9, mountains and all hills, fruit trees and all cedars, beasts, cattles, creeping things and winged fowl. Kena ibalebale, kaya tiko vei keda, sa tekivu sara ga mai lomalagi ko ira na agilosi, na vanua cecere, na va na ka bula, au a tukuna tiko na siga Moniti, na yavusa e 12 kei na qase e 24. Na ka kece mai lomalagi, heavenly host, e agilosi, oba vakaoba. Nodra itavi mera vakavinavinaka. Sa qai siro mai ki na siga, ki na vula, kei ira kece na kalokalo, trillion vata kei na trillion. Na wekaqu, na bogi ni siga nidai, ya na vuna e vinaka kina na Bible study. Me rawa ni ko kila kina na ka mo cakava. Baleta lelevu era dau dusi, levu era vakalelewa, baleta ni keda vakalelewa ga ni da sega ni kila. Na gauna keda kila kina, keda na galu. Baleta na cava? Baleta ni da kila tiko na ka eda cakava. Na gauna ko kila kina na ka ko cakava, ko na doudou, ko na sega tale ga ni rere, na sega tale ga ni dua ena tarovi iko. Baleta ni ko kila tiko na ka ko Sa oti kece ya, sa qai siro mai. Sa qai lako mai ki na snow, e? Wai cevata. Na ka e tu i loma ni waitui. Na ka, tovuto, na kuita, na vonu, na siga, na vula, na kalokalo, na matanisiga, na ka e tu i lomalagi, wili kina na o, na kei na ulunivanua cecere. Wili kece i kea. Haleluya. Sa qai lako mai, sa qai yaco mai ki na vuravura eda tiko kina. Mountains and all hills, fruit trees and all cedars, beasts and all cattle, creeping things and winged fowl. Kena ibalebale, sa yaco mai ki lesu, lako mai, lako mai, lako mai, wili tale ga ki na manu kece e buli mai cake. Ocean depth, light and hail, snow, cloud, stormy winds, lako mai na mountains, hills, fruit trees and all cedars. Sa qai yaco mai ki na manumanu, the cattle, all creatures. Ko e vuka, ko e qasi, ko e dolo. Sa qai yaco mai kings of the earth. O ira kece na tui, o ira kece na turaga. Tui kei ira na turaga. Ke ko tui, ke ko turaga, vakarorogo na qaravi Kalou. Noda itavi na vakavinavinaka vua na Kalou. E sega ni da wili tani o ira ga na tawa vanua me ra vakavinavinaka, ko ira ko ra vakayalofi, era sega ni vakavinavinaka. I ke e sega tale ni dua e tawili, wili taucoko, keda wili taucoko. Kaya na iVola Tabu, ko ira na tui ni vuravura oqo, ni veivanua, the king of the earth and all nations. Sa qai wili tale na prince, ko ira ra vouvou kei ira ra luve. The prince. E? Kaya vei keda na iVola Tabu, all the rulers. Kena ibalebale sa qai dewa ena vakamatanitu. Ko ira kece na veiliutaki. Vakamatanitu, vakabani, vaka-organization, o koya ga e leaders. Daru wili kea. Qo na ka e kaya tiko vei keda na iVola Tabu. Talatala qase, e rawa ni wilika mada mai na tikina e 10 se tikina e 12. O, sega, ni tekivu na tikina e 11. Tekivu na tikina e 11. Na tui. Na tui. Kei vuravura. Kei vuravura. Lewe ni vula. Na turaga. Turaga. Kei na turaga ni lewa. All the king, all the rulers. Mai. Na cauravou. Cauravou. Kei na gone yalewa. Gone yalewa. Na tamata qase. Qase. Kei na gone. Kei na gone. Me ra ia na vakavinavinaka ki na yaca i Jiova. Turaga kei na marama, e a sa wili keda kina o keda. O talatala, se o qase ni lotu, o tuirara, se o ovisa ni valenilotu, se o iko mission team. Tamata kece me vakavinavinaka vua na Kalou. It's a command for us to praise God. Kena ibalebale sega ni itavi vei iratou na lead tiko me ra kerei keda tiko. New Methodist vakarorogo nikua. Kerei tiko meda vakavinavinaka. Ni sa tukuni ga meda duri cake me dua na sere, na sere rau sala vata ga kei na vakavinavinaka. Laivi iratou na lewe ni vavakoso, meda meke, meda sau, meda cici, meda lade, me dua na ka me caka tiko. Baleta ni keda lai qaravi Kalou. Keda sega ni lai sara qito. Keda sega ni lai sara. The spectators' ideas when you come to church. Sega. Lotu vakaPenitiko, lotu e liutaki koya na Yalo Tabu, lotu e veiliutaki kina na Kalou, duatani vakalailai. Na viewers. Hallelujah. Kena ibalebale ni ko vakarorogo tiko mai na bogi nikua, o kaila tiko mai na vanua o tiko kina qori. Ke sa sega ni tiko na ligamu ena nomu mobile, mo respond tiko mai kina. Iko mo vacucagi tiko, baleta cava? Iko respond tiko ki na ka e tukuni tiko yani. E nomu itavi. You are praising God in doing that. Hallelujah. Not only that you are acknowledging the word of God. Iko vinavinakataka tiko na vosa ni Kalou. Iko vakavinavinakataka sara tu ga na Kalou vakataki koya ena siga vinaka nikua. Ya ko ira e volai tu na iVola Tabu, ko ira oqo me ra vakavinavinakataka na Kalou. O cei me vakavinavinakataka na Kalou? Sa tu qori. Sega sara ga ni dua na ka e sega ni wili. Wili kina na waitui, na ua kei na mati, na belo, na dilio, na beka, na lulu. Sega ni dua e sega ni wili. Hippopotamus, se na elephant, se na gorilla, se na chimpanzee, na tiger, o leopati. Wili kece kina. Keda command-taki meda praise-taka na Kalou, se da vakavinavinakataka na Kalou. Au nuitaka ni sa matata na tikina ya. Kevaka ko sega ni wili kea, qai vaiba mai ni ko sega ni wili tiko i kea. Emeni. Ka sa dua kina na bolebole, sa dua na ka na noda sureti. Voleka sara ni laveti yani e dua a vula o tabua me sureti mo duri cake saka, mo lea vakavinavinaka saka. Emeni. Nodaru itavi. Ke ko vinaka soro, ke ko vinaka drodro, ke ko vinaka me suro sobu mai, ia cakava na nomu itavi ni vakavinavinaka. Cakava na nomu itavi ni vakavinavinaka. Au challenge-taka na nodaru bula nikua. Hallelujah. Nodaru itavi tiko na sureta me siro ko lomalagi, me vakaibalebale kina na nodaru qaravi Kalou ena siga vinaka nikua. Au na toso sara. Hallelujah. Au na lako na kena ikatolu. Why we should praise God. Hallelujah. Talatala Qase Manasa, au na kerea mo na vavarau toka mai na so na tiki ni Vola Tabu. Hallelujah. Why we should praise God? Eh? Why we should praise God? We should praise God for his goodness and